dreams for granted, Mawungathathi kancane amaphupho. And especially if it involves the dead. Ikakhulu uma kuphatheka nalabo abafileyo. Once you see the dead in your dream, Uma ubona abafileyo emaphupheni wake akho, up and pray. Vuka ukhuleke. It's dangerous. Kuyingozi. What? Yini? What? Yini? What? Yini? You see? Ay, What? Yini? ay. Seeing the dead in a dream now. Bona abafileyo emaphupheni manje. She's already dreaming what? The dead. Uphupha abafileyo. What? Ay. No. What? Yini? No. You see? Now you look at the face, ne? Ubona ubuso manje. Do you see the face oyazi? Ubona ubuso kubona okwaziyo yini? Somebody's going. Kukhona ohambayo. Look at the face. You can see somebody's dying here. Buka ubuso bakho uyabona ukuthi khona ofayo. You see? If the Holy Spirit ingayi-arrest le nto, lo muntu angenzani? Angahamba, ngicabanga ukuthi bekumele ahambe. No, bekungamelanga ahambe. It's spirit, it's demons, it's witchcraft. Umoya ongcolile ubuthakathi. Yeah? Wait. Ufuna umbulala? Yes. Why? Nyenyisa. She irritates me. So ufuna umbulala? Umthakatha ngani? Ngakho konke. Ngakho konke. With everything. Ntshontshile. I even stole George in. I stole her mind. You stole the mind. Yeah. Tshintsha ingqondo. Iyephethe kakhulu. It has a lot in it. Remember I told you iwa talk, i-fast. Khumbula ngikutshelile ukuthi ingulube yesiganga iyashesha. It can run fast. Igijima But what masinyane. makes that pig to die? Kodwa yini eyenza ukuthi le ngulube ife? It's Because a in mind. a speed, Marina, focus. Igijima ngesivinini kodwa ayikhoni ukubuka. Ithi balekelile phansi. Mayifike eshanini ikhohliwe ukuthi konje ngiyagijinyiswa iyadla. Bese bayayidla. So if people deal with your mind, they are actually dealing with your life. Uma abantu balwisana nengqondo yakho balwisana nempilo yakho. A confused person will never live long Umuntu ohlangahlangene angeke aphile impilo because they ende, keep on making mistakes. ngoba baloko benza amaphutha. You get it? Ne? If you are confused, Uma uhlangahlangene even when you decide things, you don't know ukuthi ngidecide njani le. Nanoma uthatha iy'nqumo awuthathi iy'nqumo Upapa ezilungile. masakumoshekile. Ish. Yo, mara yenzeke njani? Because your mind is attacked. Ingqondo yakho ihlaselwe. And that's how Satan takes you by hand. Akise la ungafuni ukuya khona. Now uphapha sosomgodini, ngifike njani emgogweni? The mind was not focusing. Inkinga yingqondo engabukanga la ekumele iye khona. Angakufaka ethuneni ngase isikhathi sethuna. Nethi ngoba ukushaya in the mind. Ifudu liphila isikhathi ngoba ingqondo yalo i strong. Noma ungalithusa livele lingene phakathi lirelax. Aliphumi, livele because the mind is noma ngathi hey boy, oh noma amaplayo nakalishaya ngezandla la relax. Uyoze kungalela yona bese uzolibona lethi. Bese liyahamba peacefully so. A person with a strong mind, noma ngene ezinkingeni akapheniki. Why? Ingqondo ezani is strong. Akathuki, hayi izodlula. Hayi no, it's fine. Wena ngoba ingqondo i weak. So hayi hayi ngapha bathi kusoso uyalandela. Uzithola emgodini. Hayi ngapha bathi khona omunye owashana ngamabhavu ngapha ngoba uthukiwe uyalandela. Bathi bazokuxosha emsebenzini. Ubona kunomunye umama ngale bathi strong ngespeed uyalandela. Ngoba ufuna ini ukungaxoshwa emsebenzini uvele ube namabhadi ungaphinde usebenze. Ngoba ulanda ini ibhadi. Buye ebhavini buye espeedini. Bese uthi uthakathiwe kanti uziloye wena. Hey, Ngeke. take out. Leave me. Ngeke. Take out. Ngeke. Leave me. Yey. Oh. Take out. Khiphani By the name of Jesus. egameni likaJesu. Ay, ngeke ngeke. Take out. Leave me. Ay Khipha. ngeke. Never. Ngeke. Never. Oh. Oh. Uphatha thina wena. You want to rule us. Ah, I don't want to rule you. Jesus is the one who's ruling the universe. Angifuni ukunibusa kodwa I'm uJesu just a ubusa. servant. Mina ngisebenzi. I'm just a servant. Ngisebenzi. Get out! Phuma. You leave her. Uyamshiya. You leave her. Uyamshiya. You leave her. Uyamshiya. Cishe umenzise mistake yani. Cishe umenzise mistake yani. Bafuna umenzisana. Yey. Huh? Ziningabi zona. Bengifuna zenze. There are many mistakes. Ziningabi. There are Izono. many. Yeah. There are Ya, many sins that ya, ngimlethele la engqondweni yakhe konke lokho engimhlupha ngakho. I always La, la. in her mind. Ukuthi acabange khona konke. Oh, why So is she izono? think- Umlethele last. Oh, that's how you want to capture her. Ya, Indlela bengazi. ukubamba ngayo leyo. Ya, bengazi. I knew. Mangamthola lapho. If I can get her through lust, Qedile. Angiqedile. I'm done. What happened? Uloya ukuthi ufe. You get it, ne? Now the enemy will make sure ukuthi nabo kuloyele ukuthi ufe. You will prepare a man who suffers Uzolungisa the spirit of death. Now, you meet that man, you think you are just meeting a man, but you don't see the man in the spirit. Ukuthi kwenzakalani ngaye. You think it's a boyfriend. You sleep with the man, you collect the spirit of death from the man. You die. Mawulala nale ndoda uthatha loyo moya wokufa kuleyo ndoda bese uyafa. Besimlethele manje emndenini. Mina ngimlethele manje. Brought someone in the family. Ngimlethele manje emndenini. Samtshela. Wasemndenini. Sizile lapha yibo. We came to her house. Nazoyenzani? People are just not what you see. People, they represent something in the spirit. Abantu akusiloko okubonayo kodwa kunento abayimele emkhathini And kumele kamoya. wazi ukuthi uhlangana nalo muntu uyini emoyeni, unani phakathi kwakhe. Khuluma behind her back. Mthini? Sifuna ukumlobola kuze abakibo bazonikela ngaye. Ngisho abanyanyisa nabo bayanyanya. Ngifuna ukumlobola. Ngifuna umlobola. Yeah. Nimtshele ukuthi ngifuna umlobola. Hayi yena simtshela ngasitshela abakibo We bazothengisa. didn't tell, Bazothengisa we didn't tell ngaye. her Yeah. so that her family will sell her. Niyizangoma nini? Yeah. Yes. Yahluphile lo mntwana. She has Hluphile. been- So ngifuna ukumlobola. Troubled us. Yeah. Eze ngapha ebusangomeni. Yeah. Yes. Yebo. Wena uthi malobolo kanti ubusangoma. Siqedile. Ngikhulume nabamncane bavumile. Bavumile abomamncane bavumile Her aunt uyabahlupha. have agreed. Wona uyabahlupha. Yeah. Bathi akalotsholwa. Yeah, bathakazi. Her aunts have agreed because she's also troubled to her aunts. Ah, you are a liar, Satan. Unamanga You leave her. uyamshiya You leave her. uyamshiya It's over. kuphelile Light shines upon her. ukukhanya All kuyakhanya darkness depart. konke okumnyama All kuyasuka sickness kuye depart. konke ukugula kuyasuka All kuye evil dreams depart. wonke amaphupho amabi ayaphuma In the mighty name of Jesus Christ. egameni likaJesu Kristu. It's over. Oh, Kuphelile. It's over. Kuphelile. Get out! Phuma. Get out! Phuma. Take your things. Thatha into zakho. Take your things. Thatha into zakho. Ooh. Take your things and go. Thatha into zakho hamba. Wena yini? Take out! Thatha. Ngaphi wena kanti? Uphuma Where do you come from? phuma. From Come above. from? Born of God. Take out! Thatha. Take out. Thatha. It's over. Kuphelile. It's over. Kuphelile. It's over. Kuphelile. Bye-bye. In Jesus' name. Thank you, Father, for setting you free Baba and giving her ngiyabonga life. ukukhulula nokunika uphila In Jesus' name. egameni Stand up. likaJesu. So you are dreaming of the dead. Uphupha abafileyo. Benzani, they're giving you food. What's happening? My father wokuqala ngiqale ngaphupha is like umalumekazi wami uqeda kushona my father anginikeza i-100 rand my father. The Bese first dream that I had, it was like my uncle's wife was giving me money in the dream. Elinye iphupho benginabo mamncane bami nosisi wami omunye uhlala ngapha like bebayenza i-meeting nami ngikhona lapha mangikhona my father bengathi bayahleba emva kwami mina angimezwa my father And then another dream, there were my sister and my aunts there, as if there was a meeting, and then they were gossiping about me behind me. Now you see, bamlobola kuphi? Emaphupheni. Yebo? Emaphupheni uyalotsholwa. Mara le ndoda ayizanga physically iseza. If you can know the spiritual world, Uma ungazi impilo kamoya you will not live reckless. angeke uphile ebudedini. You'll be careful with your life. Uzochaphela ngempilo yakho. They overcome Satan with the blood of the Lamb and Banqoba with the uSathane word of negazi their lewundlu. testimonies. Nangobufakazi. This is the blood and the body of our Lord Jesus Christ. Leli igazi nomzimba kaJesu Kristu. Bloodline sicknesses, demons, covenants are broken now by the blood of the Lamb. She's not going to be married to a sangoma. Angeke ashade She won't isangoma. attract sangomas. Angeke ashadisa angeke ahehe izangoma. And you won't touch her financial life. And angeke uthinte iy'mali zakhe. It's over. Kuphelile. It's over. Kuphelile. You think bakuphi imali ephupheni? Ngiphupha ungiphi imali kanti akukuphi imali uyayithatha. In the dream uyanikwa but spiritually zani iyathathwa. Check yourself now. Yabona manje kusuba kho sebushintsha. Hey, you bokugcina ukufa la ebusweni. And then my father ngenkathi uthandazela umama sister Joy nakimi my father la bekubuhlungu my father thintekile my father. But now Manje my father free. test yourself. Zehlole. Amen. Let's clap hands for Jesus. Bless you. What is with you?